Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya. Kitai agi ba ensera Dayang Ridu enggau Bujang Kelimpah Labu tu kujung ke agi tusun ke enam ke sekali tu menyadi au. Tudah Igat Riang ke datai ngaya endu Ridu tu tadi deh ke dipeda Bujang Kelimpah Labu ke begating ba pintu. Nya alai lama endar iya nguji ka berati ke jaku dua iku nya ke dalam kibung. Salah pengawa dua dua tu pia ke dirunding iya. Tentu Dayang Ridu amat amat deka betunang enggau Igat Riang. Aku tu bekeni udah bedanji nya ka ngambi aku nyadi ke laki. Dia meh Bujang Keripak Labu mending ke seduai iya ari begitang ke mua pintu tadi deka ninga ka pemutus jaku. Pengelama iya ke nganti lalu nadai ga iya ninga utai nya bemunyi. Nadai didinga betelai nadai didinga bejaku. Tentu igat riang nya lalu tinduk dia enda ngerak orang ke indu. Sepi asai iya laki. Pia ku iya dalam ati. Iya nyau ringat meda pengawa igat riang ke bekenya deh. Udah nya enda liat agi ati iya lalu ngasai kediri empu ka muka diri empu ari karung nya. Tak lalu sekenda nyadi mensia. Em. Nya. Nya meh bujang kerimpak labu tu kebendar ari segi mensia. Tang maya tu tadi ngena karung ngena kerimpak labu. Manah amat gamal bujang kerimpak labu, sigat. Raras tubuh iya mega manah endar. Nya alai kenu ko cherita ne kerimpak labu tu iya tu mega disebut dalam ensera tu anak Keling enggau Kumang. Tang iya tu tadi ngena karung kerimpak labu. Sayau bendar Dayang Ridu enda meda iya lebuh iya ke enda ngena karung ne menyadi. Tang lebuh ngesai kediri pansut ari karung kerimpak labu nya nadai siku orang meda iya. Laban maya nya sida nya ketinduk magang malam nya. Enda selalu iya pansut ari karung iya kerimpak labu nya. Nya alai iya keringat tadi deh meda igat riang ke tama dalam kibung. Iya lalu ngali kediri enda ngerak Dayang Ridu. Dia meh ninduk kediri empu. Ba tisau kibung tudah Dayang Ridu. Nya alai nadai meh seduai bisi danji. Lalu Bujang Kerimpak Labu mega enda nemu seduai ke bejaku. Iya ga ngenchuri gali enda ngerak orang ke dara. Nya mengenang tudah Bujang Keripak Labu tadi dah ke bebali nyadi mensia lalu beradu ba tempuan ruai sida Dayang Ridu ngaduka penyigat gamal diri empu lalu berunding dalam ati. Enti Dayang Ridu nyeta begah-begah ngapa sepi asai lagi pia ku iya dalam ati. Ti sema seduai iya sama udah tinduk jenak siku ditanggung awak kena nemu iya datai. Nya meh udah nya lalu mupuk iya tama. Tama ai ke bilik lalu terus ngagai kibung Dayang Ridu ka ngabas pengawa Igat Riang nya tadi. Lebuh ke datai dia peda iya po Igat Riang amat nyuk kederut bekuruh gali ba tisi kibung. Jenak amat tinduk nya puu tu gamal ke ka ngayam sepi asai dilagi ajih ke tinduk jenak. Awak kena nemu ku ngaya, pia ku jaku tudah Bujang Keripak Labu. Udah nya lalu dajih ke iya tudah Igat Riang nya ngasuh jenak tinduk. Hii. Udah dajih ke nyu ngasuh kuruh balat agi. Pia deh ku jaku. Nya mah lalu disuruk ke jari ba baruh tubuh tudah Igat Riang ke tinduk. Udah nya, lalu ditanggung iya ke teluk da tempuan bilik sida Dayang Ridu degali ke begulai enggau tugung buah janggat. Mayuh enda tugung buah utai nya. Degali ke dia tudah igat riang. Sepi iya. La ke tinduk jenak merap buah janggat nya. Pia ku iya bejaku dalam ati. Nyu ketawa lelekik kediri dalam ati tudah Bujang Kerimpak Labu meda tudah igat riang. Ke ngimbit buah janggat kumbai iya Dayang Ridu. Huh. Nya alai sepengudah Bujang Keripak Labu ke nanggung tadi dah. Nya mah. Iya lalu mansang ngayam ngagai Dayang Ridu. Lebuh ke datai ba kibung indu tak jauh endar bida ari enggi sida bukai laban iya endang anak orang ke ari Panggau Libau. Dia deh iya lalu nguji negu tunjuk kaki indu. Ensepi orang bisi negu kaki iya dia deh endu Ridu lalu mengkebut Dayang Ridu tu tadi. Tang meh semina bekalih ke sepiak. Nya meh Bujang Kerimpak Labu lalu betelai ngasuh orang indu nya angkat dulu. Ninga orang ke bisi ngasuh angkat, dia dedayang ridu lalu ensugau ga. Nya meh tekenyit endar, lama enda ulih bemunyi. Laban iya ke meda bisi orang bujang siku sigat endar duduk dalam kibung nya. Nyunda tepansut ke jaku tudah tuai. Uhh. Uhh sapa sapa adik wai. Endang baka aku ke tegalak lubah nanya orang. Tang ketu enggai ketua bejaku ngapa enda nemu pangan. Enggai nyadi ke aku nak nanya dulu. Pia ku tudah. Dayang Ridu nanya orang bujang nya tadi. A ari ni penatai nuan wai? Dini endur menua nuan? Nya tanya tekenyit nya laban iya meda penyigat gamal laki nya. Telain asai ati. Laban ke nadai kala umur iya meda gamal orang bangang ngenyigat nya deh. Nadai ba menua sedia. Nya alai tak lantang ke munyi Bujang Kerimpak Labu nyaut tanya tudah Dayang Ridu. Tanah endur aku berumah ka mesai dungguk belakang raung. Ai endur aku mandi ka mesai belungkin burit jalung. Menua endur aku diau di baruh rampu randau ke bedaun nyelabu bubun balat begulung. Ku iya nyaut Dayang Ridu, dia meh menua aku penatai aku. Nya tudah Dayang Ridu alit endar ati ninga saut ke munyi nya. Apo baru iya ku ninga menua munyi nya. Iya sapa nama nama nuan dong ngal. Ga aku baru meda di malam tu enda kala mega meda di malam ari kedulo. Uhh. Ih tedung aku tu indu kacha. Pia ku tudah kerimpak labu madah ke diri empu. Uh enti nuan tedung indu kacha nama ku nadai kala ninga nuan beterumbu ba baruh pun kayu kempas? Ku Dayang Ridu ke nyaut. Em enti nuan nadai kala ninga baka nya beterumbu ba baruh kayu kempas. Remaung ga aku tu datai ari tuchung Bukit Bangan. Pia ku lelaki. Ehh. Nya nadai mah aku kala ninga. Nadai kala ninga nuan nyerumba sedap bulan kembung ngempuru ke pantung kerubung kerang. Pia ku Dayang Ridu ke nyaut. Ohh. Emm. Enti munyi nya, uak ga aku empeliau arang datai ari tuchung Bukit Batu. Ku iya ga nimbal tudah endu ridu. Ih, enti nya nama di enda maku kala nemu, nadai kala ninga nuan napat kebuah kubal tusu. Ku iya ga nyaut. Lama endar seduai belaban ke jaku nya enda tentu talah ke pangan. Laban kendang sama lan dia bejaku. Tudah Bujang kerimpak labu nanda madah ke diri empu. Iya, bendar macham seduai beduan pangan diri. Semalam-malam nya meh seduai berandau ke macham utai. Keleju-leju ke betundi nya baru mantang ke jaku tudah Bujang Kerimpak Labu ngagai orang ke indu nya tadi dah, ngagai Dayang Ridu. Lama bendar tua dah berandau ke semua macham utai. Uhh nya alai dilah enggi tua sama enda betulang. Lengka ke jaku tundi jaku belit tua menyadi. Diatu aku bisi jaku seleka deka tanya ngagai di. Pia ku iya. Ii pansut ke dia mah. Ambi ke aku ninga ambi ku nemu ga. Ii sanggu ga mulut aku mansut ke jaku nya. Tang utai enda tau enda disebut. Nya alai ketu enti besai daripada nuan tau disempiar, enti tinggi daripada nuan manah ga dipapal enggai ke nyut kelanjur pia ko tudah Kerimpak Labu. Lama Dayang Rindu ngenung ninga jaku ke munyi nya, nya baru iya nyaut. Ih, padah ke mau unggal nyadi aku tu nadai temayuh jaku ga tekenyit meda pemanah gamal nuan. Ke udah tu apin aku kala meda orang baka di. Nya alai aku mega enda mega nemu nama jaku ke bukai. Nya maya ke mimit ke bejaku tadi enda nyangka nya enda nemu nya kerimpak labu ke digantung ba mua pintu. Au. Ninga jaku tudah Bujang Kerimpak Labu ke munyi nya madah ke terimpu ka nyebut utai dia de tudah Dayang Ridu lalu bejaku enggau iya nama utai ka dipadah ke di wai. Ih nadai mayuh utai ka dipadah ke wai semina madah ke anang ngambi ati anang pedis ati ba telian jaku ti sema bisi tinggi sekumbang tua ke berandau. Pia ku jaku Kerimpak Labu ngarap ke jaku ke bukai tanya aja ke disebut. Tuyu bujang Kerimpak Labu. Engka Dayang rindu ka ninga iya tu tadi ka jadi enggau siku nya tang Kerimpak Labu enda nyebut nya. Nyu manuk pen mega mekukuk kedua kali. Peda Dato Dah bujang Kerimpak Labu lalu ka madah diri empu mupuk nya nyu tebelenga indu nya tadi. Begadai-gadai tudah dah. Nya meh pansut meh ke ruai datai mua pintu pulai baru tama ngagai karung iya kerimpak labu enggai ke ditemu. Nya. Begitang mega dia ba mua pintu. Nyadi gat riang ke tinduk semalam-malam nyenak endar merap buah janggat. Tusah gat riang. Nya meda ni pagi lun sugau angkat pulai ngebu kediri empu mai ati malu enggau pedis. Iya nemu diri empu ke nyu gali mera ba janggat. Tang iya enda nemu bagi sapa ke nanggung ke iya. Tesangka iya Dayang Ridu meh ke nanggung ke iya. Nya mih iya berasai malu enda berani ke bejaku enggau orang indu. Iya mega dalam ati tentu Dayang Ridu enda rindu ke iya. Nya nadai iya nemu nya ke Bujang Keripak Labu ke udah nanggung iya ngagai endur nya tadi. Ringan mati iya menyadi. Teberapa hari ke nadai ayan, nadai mega bejalai, nadai mega dipeda sesindau. Nya alai, tudah Dayang Rindu nyu ngenang ke nya. Iya lalu berunding sepagi-pagi nya sapa enda meh orang lelaki nya pia ku iya dalam ati. Nya alai agi tubah enda pagi alai Dayang Rindu nurun mandi deka meresa tunga pemulai bujang ngayap iya demalam. Lebuh ke mansa Bujang Keripak Labu ke begitang mua pintu dia iya lalu nanya. Em. Nanya, bisi meda orang wai pansut ari pintu kitai. Eh, nadai ku nemu tinduk. Pia ku tudah Kerimpak Labu. Nadai nemu orang aku. Keba aku nadai mata. Ba aku dipeda deh nadai meh pending. Semadi di ke bejaku alai ku nyaut. Nya. Rumpas endar saut Bujang Kerimpak Labu. Iya anang beduan aku ai. Ti bisi padah ke bisi ga meda. Ti nadai padah ke nadai. Gedi ba mua pintu negitang aku. Enda patut di enda nemu. Endah indah aku bejaku gedi nemu nyaut. Pia deh ku tudah. Endu Dayang Ridu laban iya ka nemu deh ngemuas ke ati diri empu agi belala ke bujang ke demalam nya. Aa mupuk dulu menyadi au nganti betemu ba tusun nangkan ke tu anang irau aku segi datai baru. Terima kasih.